إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou dan Koran, frer an Islam, ki enn mizilman, vreman, li pou al viv kan li fini mor. Vreman, so vre lavi koumans kan li mor. Enn mizilman, li krwar dan lavi apre lamor. Sinon, tou relizion krwar dan lavi apre lamor. Me boukou bann relizion finn fos krwayans dan lavi apre lamor. Bann Indou, zot finn fos sa krwayans konsernan lavi apre lamor par falsifie li an reinkarnasion. Ki vedir ki, dapre zot, reinkarnasion ki enn dimoun li pou mor, answit li pou reviv kelkepar lor sa later. Parey koumsa mem, bann Zwif finn inflianse par bann Indou, par bann kontak ki finn ena alepok, bann esanz komersial, ale vini, et cetera. Bann Zwif, ena bann sekt parmi bann Zwif ki nepli krwar dan lavi apre lamor. Me zot krwar dan lareinkarnasion. Parey koumsa mem, dan Lislam, nou trouv bann dimoun ki vinn tap ou laport dan ou labsans, ki zot apel zot bann mesaze de Die, bann serviter de Die. Sa li gerizon. Tap ou laport e vinn dir ou madam ki pena konesans, ki pena okenn formasion islamik, ki zame finn vinn tann enn kozri dan masjid, sa bann dimoun la pe vinn fer dawa avek ou madam, pe fer li krwar ki, anfet, Allah finn kre paradi lor later mem. Pena lodela. Vedir ki kan dimoun mor, enn zour li pou releve lor sa later la mem ki pou vinn enn paradi. Alor, sakenn, frer an Islam, finn interpret lavi apre lamor dan so fason. Me nou, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn gagn sa Koran kom enn gidans, e ki finn gagn hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor, dan sa Koran, dan sa hadith, finn montre nou ki nou ena pou mor e nou pou al viv dan enn lot plas, enn ant le de, swa ki nou pou al viv dan enn plas ki apel paradi, swa ki nou pou al viv enn plas dan lanfer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pran 13 an, 13 bann ane. Mision Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konbien tan, frer an Islam? 23 an. 13 an dan 23 an, plis ki lamwatie so lexistans, de so mision, li finn fer dimoun konpran ki bizin amenn iman dan sa ki Allah finn dir, iman dan lavi apre lamor, iman dan enn sel Allah, iman dan le jour du jugement dernier, ki nou ena pou mor e nou ena pou viv, e swa ki nou pou al dan lanfer, swa ki nou pou al dan paradi. avek sa sansasion ki taler la mo kapav pe mor. Kom dir Abdullah ibn Amr, enn sahabi, li dir, "اعمل لدنياك فكأنما تعيش أبدا." Oubien dan lot version, "احرص على دنياك كأنك تعيش أبدا." Fer zefor dan to dunya, pran kont to dunya, koumsi to pou viv pou leternite. "واحرص على آخرتك", e pran kont to axirat, survey to axirat koumsi to pou mor demin. Ki vedir enn mizilman, frer an Islam, ser an Islam, li bizin tou instan, a tou moman, pans sa realite ki pe vini biento, kouma Allah pe dir, "كل نفس ذائقة الموت." Tou dimoun, tou kreatir ki vivan, bizin mor. Parski se zis Allah ki eternel. Allah le vivan ki pa mor. Pena konparezon avek Allah. Alor tou kreatir bizin mor. "كل نفس ذائقة الموت." Alor nou pe viv, apre ki nou finn viv dan vant nou mama. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou viv pandan 9 mwa dan vant nou mama. Avan sa, nou napa ti exis an form ser e an os. Nou ti ena enn rouh ki ti kot Allah. Allah finn kre sa rouh, finn anvway sa rouh dan vant nou mama. Au bout de 4 mwa, kan nou lekor ti pe koumans forme dan vant sa mama, Allah finn fer anz met sa rouh dan sa lekor. Answit, frer an Islam e ser an Islam, anz la finn demann Allah ki pou fer. Kan li fini konstrir, kan li fini kre sa zanfan dan sa vant, li fini met rouh, ki pou fer, o Allah? Ekrir so destin. Ekrir seki pou ariv li. Alor, anz la finn ekrir. Allah finn dir li premie ekrir kantite ki li pou viv. Konbien tan li pou viv? 50 an, 75, 25, 17 an, ekrir dire de so lavi lor sa later. Answit, kouma la ki mo pou ekrir? Allah subhanahu wa ta'ala finn gid sa anz ekrir kantite ki li pou manze lor sa later. Si Allah finn ekrir pou manz tan kalite nouritir, kantite ki dir exakteman parey, pa enn lagrin diri anplis, ni enn lagrin diri anmwins, inn fini ekrir. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir anz ekrir kouma li pou viv lor later, enn lavi mizerab oubien enn lavi ki ena plin de boner. Ekrir anz kot li pou ale, dan Jahannam oubien dan Jannat. Alor, anz la finn ekrir, finn ekrir nou destin. E sa pandan ki nou ti dan vant nou mama. Nou viv pandan 9 mwa. Answit, Allah finn met nou lor later. Allah mem ki fer nou sorti depi sa vant sa mama. San Allah so rahmat, nou pa ti pou kapav trouv nou semin lor later. Allah finn donn nou sa sans, finn fer faver lor nou, finn amenn nou lor later. Kifer finn amenn nou lor later, frer an Islam? Allah pe dir, "Liya'budun", pou ador li. Parski pa kre nou exsepte pou fer ladorasion Allah, pou viv dan so soumision, pou viv kouma enn bon mizilman. Alor nou grandi. Kisannla vey lor nou, se Allah Rabbul Alamin. Se limem ki finn met pitie dan leker nou mama pou pas lavi ar nou. Se limem ki donn nou papa kouraz pou kapav fer zefor pou amenn nouritir pou nou. Se limem ki finn met sa rahmat dan mama, papa ki finn survey nou, finn vey lor nou, ziska nou grandi, ala nou asize la, nou pe rapel sa ki pas lor nou bien de zane de sela. Nou grandi, Allah pe dir, "الله الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم، من بطون أمهاتكم." Allah, se limem ki finn tir nou dan vant nou mama, "لا تعلمون شيئا." Ou pa ti konn nanye, nou pa ti konn ni angle, ni franse, ni arab, ni islam, ni nanye nou pa ti konn. "فجعل لكم السمع." Allah finn donn nou enn zorey. Avek sa zorey, komie tande nou tande? Komie bon kiksoz ki nou pa ti kone, nou kone? Me si Allah ti fer sa zorey sourd, nou pa ti pou tann nanye. Komie gidans nou gagne par sa zorey? Kelkepar dan lavi nou ti pe marse, nou tann labann parol. Allah finn fer sa desann dan sa leker. Eski nou pran konsians si Allah pa ti donn mwa sa zorey? Ki ti pou ariv mwa zordi? Komie vinn asiz dan sa masjid gras a sa zorey? Ki Allah finn fer gidans desann par sa zorey. فجعل لكم السمع والأبصار, e finn donn nou lizie. E frer an Islam, e ser an Islam, komie kiksoz ou finn dekouver par sa lizie? Komie laverite, komie faver Allah ou finn dekouver par sa lizie? E komie ou finn lir par sa lizie? Komie ou ti pe fer haram par ou zorey e par ou lizie? Me Allah subhanahu wa ta'ala finn gid sa zorey, finn fer ou tann labann parol, finn fer ou trouv laverite, finn fer ou ouver enn paz. Dan sa paz la, ti ena enn verse Koran, ti ena hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor finn lir, lagidans finn pas par ou lizie, finn desann dan ou leker. Lagidans finn pas par ou zorey, finn desann dan ou leker. فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. E finn kre enn leker dan ou lekor. Sa leker ki pa selman, frer an Islam, pe ponp disan. Sa leker ki, kan ti koz ar ou, kan ou ti pe fer erer, kan ou ti dan legarman, kan ou ti dan lobskirite, Allah ti avoy dimoun. Dimoun ti pe pase, ti fer enn mesaz ar ou. Ti pas ou enn mesaz. Oubien ou get sa lor televizion, oubien ou lir sa dan enn liv. Mem si gidans finn desann dan sa zorey, oubien finn desann dan sa lizie, me selman si Allah ti met sele lor sa leker. ختم الله على قلوبهم. Parey kouma boukou apartou Allah inn sel zot leker. Pe koze mem, parey kouma dir enn ros ki delo pa pe rant ladan mem, pe koze mem. Komie gidans zot trouve, komie laverite zot trouve, komie zot tande, me selman leker la inn gagn enn sele depi lor lesiel. Me si Allah ti fer sa ar nou, me ki Allah finn fer? Allah finn fer faver. Inn les sa leker vivan. Kan sa gidans finn vini, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa leker aksepte lagidans. Finn fer sa leker reazir lor lagidans. Lerla mem ki ou'nn aret fer haram, lerla mem ki ou'nn aret ador idol, lerla mem ou'nn aret viv dan ladilter, lerla mem ki ou'nn aret kokin, lerla mem ki ou'nn aret zwe. Kifer? Parski leker la inn reviv. Allah inn fer faver lor sa leker. Kifer? لعلكم تشكرون. فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Allah inn fer tousala kifer, frer an Islam, ser an Islam, pou ki demin ou dir mersi Allah. Pou ki demin ou dir mersi Allah. Parski apar mwa, komie pa'nn gagn sa faver? Komie faver finn vinn devan so laport, li tap koudpie avek faver Allah? Komie finn rant dan so zorey lagidans, me selman lagidans inn resorti parski leker inn sele? Komie inn trouv laverite devan li, me selman leker inn sele, laverite inn resorti? Me mwa, mo'nn resi, mersi Allah. Alor, nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa bann faver ki Allah pe fer lor nou, frer an Islam, apre ki inn donn nou lexistans dan form enn rouh, enn lam. Answit, Allah finn donn nou enn faver, finn kre enn lekor pou li. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn ed nou pou nou vinn omond. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn grandi nou. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lagidans, finn donn nou lobeisans, finn donn nou lasoumision. E lavi napa aret la mem, frer an Islam. Nou bizin kontign dan sa drwa semin ziska ki nou pou al kot Allah Rabbul Alamin. Nou pou pas par plizier letap. Letap dounia, enn ti letap sa, frer an Islam. Sa letap dounia avek tou so difikilte, enn ti letap. Problem dan travay, enn ti zafer sinp. Problem lasante, enn kiksoz ki sinp. Problem familial, enn kiksoz ki sinp. Problem vwazinaz, tousala se bann kiksoz kiksoz ki sinp opre de saki pou ariv nou, san exsepsion, saki pe asiz la, saki fini ale, saki pou pran nesans pli tar, zot pou bizin pas par bann letap extra difisil. Se pou set rezon, frer an Islam, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 13 an, li finn fer formasion sa bann dimoun, 13 bann ane. Formasion sa bann dimoun pou ki sa bann letap li pas dan enn fason korek. Okontrer, si, frer an Islam, si nou pa al etidie ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn fer zefor, kifer li finn fer zefor, 13 an, pou travay sa moushrik ki ti dan Makka, pou travay sa dimoun, pou fer li krwar dan Allah, krwar dan lezour di Qiyama. Si ou get bann verse Koran ki desann dan Makka, tou pe koz konsernan to ena pou debout devan Allah. Tou pe koz konsernan to ena pou al reviv, to ena pou al zwenn Allah, Allah pou fer zistis, Allah pou fer zizman. Kifer sakratul mawt, se premie obstak ki bien, bien riskan pou enn dimoun. Sakratul mawt, enn realite pe vini, frer an Islam, la ou koumans rann kont. Tou sa zour Allah les nou. Walakin yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ti kapav pran sanksion kont nou la. Allah kapav aster la pran sanksion kont nou. Konbien lexanp Allah inn done dan lepase, e zordi e demin? Boukou lexanp. Boukou lexanp, Allah pran sanksion instantaneman avek enn dimoun. Me Allah, li ena anvi ki li pou pran kont avek so kreasion lezour di Qiyama. Alor, kont la pou koumanse, frer an Islam, avek sakratul mawt. Sakrat, se enn etap extra difisil ki enn mizilman li bizin prepar li pou sa sakratul mawt. Li bizin fini met li an kondision. Petet dan masjid, petet lor semin, petet dan so travay, petet dan so lakaz, petet lor so lili, petet dan kazino, petet dan Saint Mars, petet dan plas haram, petet dan bann plas ki ena lobeisans. Allah tousel kone, kan nou ena pou mor, frer an Islam, nou premie obstak se sakratul mawt. Answit, nou pou al viv dan lemond de barzakh. Lemond de barzakh, parey kouma dan vant nou mama, se enn lemond. Nou ti pe viv, nou leker ti pe bate, nou ti pe manze, bwar, nou ti pe viv enn lavi ki adapte avek sa plas kot nou ti pe viv, vant nou mama. Answit, nou vinn viv lor later, nou ena pou al viv dan barzakh. Barzakh, se enn lemond intermedier ant lodela avek sa lemond dounia. Parey kouma sa zanfan dan vant so mama, li pa ti ena nanye a fer avek lemond andeor. Li pa ti ena okenn kontak avek so frer, avek so ser, avek so mama, avek so papa, avek so fami. Li ti pe viv malgre li. Parey koumsa mem, lemond de barzakh, se enn lemond ki apar. Selwi ki al dan sa lemond, li nepli ena kontak avek lemond ki nou pe viv. Kan li fini al dan lemond de barzakh, li fini ale, li pa pou retourne. Pena personn ki finn al dan lemond de barzakh an form de rouh ki li retourne. Personn pa'nn ale exsepte ki li res laba mem. Selman de dimoun ki finn al vizit lemond de lodela, enn fini retourne e enn pa'nn retourne. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al Mi'raj, li finn zwenn bann ki fini mor, ki fini kit dounia, inn ale, bann profet. Answit, li retourne an ser e an os. E answit, li finn mor, li al dan lemond barzakh pou zame retourne lor dounia ankor enn fwa. Deziem, Isa alayhi salam. Bal rafa'ahu Allahu ilayh. Allah finn elev li lor lesiel, li lor lesiel kelkepar kot Allah. Li pe viv an ser e an os. Alor selman sa de dimoun. Me li pou ena pou retourn lor later, pou kit sa lekor la mem, pou pran so rouh, pou al dan barzakh. Rouh ki bizin al dan barzakh, sa lekor pou res la mem. Alor, tou rouh ki al dan barzakh, li pa gagn drwa retourne. Personn pa'nn ale par so rouh, exsepte ki li res Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti al avek so rouh avek so lekor, kot Allah linn retourne. Answit, linn al avek so rouh pou zame retourne ankor. Isa alayhi salam finn al kot Allah avek so lekor. Li pou retourne, pou vinn mor isi, pou ki so rouh sorti al dan lemond de barzakh. Apre sa, lemond de barzakh, ki ou pou koumans gagn ou bann rekonpans oubien ou bann pinision. Kelke letan nou pou fer laba, frer an Islam, ziska ki nou pou leve le zour di Qiyama, Yawmul Ba'th. Hada Yawmul Ba'th. Sa se le zour de la rezireksion kot dimoun pou retrouv so lekor. Akoz samem Allah apel li le zour de la rezireksion, kot Allah pou remet rouh dan lekor enn dimoun, answit pou fer li leve, pou li al dan sa plas kot Allah pou fer zizman. Al-Hashr. Allah pou fer li sorti depi so kabar, e tou dimoun pou marse an disiplinn, dan ladisiplinn, an lord, ziska ki nou pou al rann kont dan enn plas spesifik, le zour di Qiyama. Selwi ki finn pase, frer an Islam, pou gagn paradi, selwi ki finn fail pou gagn Jahannam. Alor, pena okenn mizilman ki sipoze doute dan lavi apre lamor. Li form parti dan enn pilie de iman, fondamantal dan iman. Mo bizin krwar dan Allah. Mo pa gagn drwa ena dout dan lexistans Allah e dan linisite d'Allah. Ki Allah pena konparezon, Allah pena partner, Allah pena asosie, li le kreater tou kreatir. Jibril enn kreatir, Allah inn kre li, li pa ti existe. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn kreatir, li napa ti existe, Allah inn kre li. Allah le kreater. Answit nou krwar dan Allah so bann anz. Selwi ki pa krwar dan Allah so bann anz, li napa mizilman. Answit nou krwar dan Allah so bann liv ki li finn fer desann. Koran, avan Koran, Injil, avan Injil, Tawrat. Avan sa, Zabour, e ensi de swit, bann liv ki Allah finn dir nou fini falsifie, exsepte sa Koran ki ankor intak. Mo krwar ki Koran parol Allah, e mo krwar ki Injil, Tawrat, Zabour, e tou bann liv ki finn desann avan, ti parol Allah ki falsifie, inn disparet. Zis Koran ki ankor intak, e mo krwar dan tou bann profet ki finn vini, depi Adam alayhi salam ziska dernie profet Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se bann profet Allah ki mansione dan Koran e finn mansione dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah finn anvway 124 000 profet, ladan ena 316 ki mesaze, ki vedir enn tigit pli o, e dan Koran finn mansionn 25 bann profet zot nom, 29 profet zot nom finn mansione dan sa Koran, e kelkezin finn mansione dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E answit, frer an Islam, iman dan le zour di zizman dernie. Nou bizin krwar dan iman dan le zour di zizman dernie. E ensi, finalman, nou krwar dan qadar, dan destin ki Allah finn ekrir, e depi nou dan vant nou mama inn ekrir nou destin. Enn mizilman pa pou enn mizilman si li pa krwar dan sa sis pilie de iman. Li napa pou enn mizilman, mem si li fer namaz, mem si li fer bon dimoun, mem li pa fer personn ditor, li pa pou enn mizilman, li pou al dan lanfer pou tou letan, si li napa krwar e li pa viv dapre sa sis pilie de iman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 13 an finn travay leker sa dimoun. 13 an finn montre zot sa sis pilie de iman. E frer an Islam, e ser an Islam, pou krwar dan iman ki nou pou viv apre ki nou finn mor, mem si nou finn vinn lapousier, enn kiksoz pena difikilte pou krwar ladan. Tro fasil, ena tro boukou prev pou kapav fer nou ena iman dan le zour di zizman dernie. Mem si mo mor, mo vinn lapousier, mo kapav ena prev, Allah finn montre mwa prev pou ki mo ena iman ki demin mo ena pou viv. Alor, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn kit boukou prev, parmi bann prev ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou medite lor la, medit lor lakreasion, medit lor bann kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala, medit lor sa papiyon, medit lor sa seni. Sa seni seni, li enn seni. Kan ou trouv li lor enn pie, enn gro seni. Ou trouv li ena enn lizie, ou trouv li ena enn lekor, li ena enn laser diferan, li ena seve lor li, li manze, so sistem interyer diferan avek tou kreatir. Answit, Allah transform li ver enn nouvo kreatir. Li nepli seni, so lapo nepli parey, so linteryer nepli parey, so lizie inn sanz form, inn sanz direksion. Li pa ti ena lezel, li vinn ena lezel. 100% enn transformasion, se Allah li. Li kapav transform enn kreatir avek enn lot kreatir, pou enn lot kreatir. Eski Allah pa kapav, ki fer nou imin, revinn imin? Si Allah kapav fer enn kreatir ki diferan, transform dan enn lot kreatir, ebe Allah subhanahu wa ta'ala pa kapav fer enn imin ki deza imin, revinn imin? Donk, li pli fasil pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وهو أهون عليه." Allah, sa pli fasil, parski mem dan lizinn, li pli fasil pou invant enn obze. Pou invant enn obze, mo pe al fer enn invansion ki zame existe. Dayer la, konbien zefor bizin pou invant, dizon, pou al invant telefonn, pou al invant mobile? Konbien tan resers, konbien zefor, konbien larzan finn bizin depanse, konbien resours pou ki finalman nou ti ena enn gro portab? Dezane de resers. Finn ena refer, fer, refer, ziska finn ena enn portab. Me zordi dan enn lizinn, reprodiksion sa mem portab, dan enn zour, par milion de portab pe fer dan enn zour. Reprodiksion li fasil, invansion li difisil. Me Allah finn kre nou li. Nou pa ti existe, Allah finn invant nou, finn donn nou lexistans. Pou reprodwir nou, Allah tro fasil. Parski lor dunya nou trouv sa lozik, reprodiksion li pli fasil ki invansion. Koumsa mem opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, li ti deza kre nou pou reinvant nou, pou reprodwir nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li fasil pou Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, frer Islam, ou pe lir lor zournal, ou pe lir lor internet, ou pe lir par isi oubien par laba, ki zordi bann siantifik, bann gran gran savan, pe sey pans, zot pe prouve teorikman ki zordi bann zanimo ki fini disparet, bann zanimo ki fini al ver lextinksion, zot pe dir ki aster zot pou kapav refer sa bann zanimo pran nesans. Par servi zot bann genes, zot bann ADN, manipil sa bann ADN avek bann kreatir ki pros, e finalman ramenn zot lor later, sa espes ki disparet. Si insan, avek so ti laservel, avek so ti frel frel latet, li pe kapav, demin ou kapav gagn sok, ou pou trouv enn kreatir ki disparet, avek konesans ki Allah finn donn insan, kapav refer enn espes ki disparet, reexiste. Alor, be si insan kapav fer sa, be Allah pa kapav ramenn nou ver lavi, frer an Islam e ser an Islam? Zordi, frer an Islam, dan laboratwar, al lir lor internet, al lir dan bann liv. Zordi, lemond sitan finn vinn extrememan, nepli kone kouma pou dir lemond, sitan sofistike, ki zordi ou pe al laboutik, ou pe al aste soulie, ou pe al aste enn semiz, ou pe al aste enn pantalon, ou pe al aste enn obze. Pe koz aster enn lot langaz, pou ena bann magazin ki pou vann organn. Kot pou gagn sa bann organn? Zordi ena enn lezo, ena enn bout laser ki pa bon dan mo lekor, ou al laba, fabrik ou organn avek ou prop lekor. Ki nivo lasians finn vini? Ki nivo lasians finn vini, frer an Islam, ki kelkepar dan bann laboratwar pe kiltiv bann selil? Sa bann selil pe fer li vinn leker, pe fer li vinn poumon, pe fer li vinn lapo dimoun, ki finalman so prop lekor pou pa rezet sa lapo, so prop lekor, so lapo ki finn kiltive dan laboratwar. Si insan pe kapav redevlop enn lapo, ou lapo mem, kiltiv li, fer li vinn gro dan laboratwar, ou organn, ou lerin, pe kiltiv sa dan laboratwar, be Allah Rabbul Alamin ki donn sa insan sa konesans, eski demin, kan vinn lapousier, ou pou krwar avek tou sa sinema ki pou fer lor later, ou pou krwar Allah Subhanahu wa Ta'ala pe ena kapasite pou refer ou revinn an ser e an os, alor ki so kreatir pe kapav konstrir, Efektivman, Allah pe kit bann sign pou demin ou pa dir ou pa ti kone. هذا يوم البعث. Allah pou dir ou, ala la, ala zour la vini zordi. To ti ena dout? To ti ena dout dan le jour de la résurrection? To ti pe panse, kouma kapav, kan vinn lapousier? أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. Kan nou finn fini vinn mor, nou finn fini vinn lapousier, ki nou pou revini ankor? Allah subhanahu wa ta'ala pe kit bann sign, frer an Islam, pe dir nou, فاعتبروا, tir leson, medite, reazir, يا أولي الأبصار, o bann dimoun ki ena konesans. Allah subhanahu wa ta'ala pe atann ou le jour du Qiyama pou donn nou sa ki nou merite. Alor, se a nou ki nou bizin fer sa bann pa, kouma bizin, ziska nou fini nou traze, nou vinn devan Allah. Se enn parkour. Nou pe marse, nou pe ale la, frer. Nou pe marse depi nou kre nou rouh, koumsi nou lor enn traze. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Viv lor later koumsi to enn etranze oubien to de pasaz. Vedir tousala se nou traze. Nou pre pou ariv lor terminis. Terminis la ki ete sa, kan ou deboute, Allah devan ou pe fer ou zizman. Allah devan ou pe fer ou zizman, samem Allah pe donn enn traka laba. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Gagn per sa zour kot ou ena pou al vinn devan Allah, answit Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont sak aksion ki nou finn fer lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians, met serye, frer an Islam, met serye, ser an Islam, pa selman so pou lapo, ou ena enn madam, frer, ou ena enn madam, e bann ser, ou ena misie, ou ena zanfan, sov nou lapo avek dife lanfer. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sav zot mem e sav zot fami avek sa dife lanfer. وقودها الناس والحجارة. So konbistib se dimoun avek ros. Per sa zour, frer an Islam, e selwi ki finn reisi fer sikse, kan li vinn devan Allah, Allah les li ale, se samem pli gran viktwar. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah ki pe dir, selwi ki glise, فمن زحزح عن النار, li pe glise dan lanfer, enn lot inn trenn li, inn tir li, inn rate al dan lanfer. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, inn zis pous li enn kout, linn dekal so trazektwar, li rant dan paradi, فقد فاز. Se li ki finn fer viktwar, samem viktwar ki nou pe bizin lager la, frer. Se pa viktwar lor dounia, se pa viktwar kisannla pou vinn prezidan, se pa viktwar kisannla pou vinn trezorie, se pa viktwar kisannla pou vinn amir, se pa viktwar kisannla pou fer sa, pou fer sa, non. Bliye sa dounia kelke minit, pans sa viktwar kan ou ti pe glis ver profon Jahannam, enn sel kout ou dekale enn kout, ou finn parey kouma sa trin la, inn zis dekal sa rel, finalman li ti pou al kraz ek enn lot trin, finalman li sanz so trazektwar, li al a bon por, koumsa mem Allah pe dir, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Se li ki finn fer viktwar. Nou bizin lager, travay, fer zefor pou sa viktwar final ki pe vini biento, tre biento, frer an Islam, opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lasans, frer an Islam, pou ki nou ekout labonn parol, nou pe ekoute le Jumma. E koze pa de tro sa. Konesans, zame li rasazie. Konesans, zame li outdated. Ou tann enn parol 10 kout, 15 kout, li profit ou sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion, dan Jumma ou pe tann bon parol, dan koz ou pe tann bon parol, dan bann masjid, apre sertin namaz, ou pe gagn lakonesans. Alor, profite avek lakonesans. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 13 an, li finn met boukou, li finn konsantre boukou lor lakonesans. Alor, nou osi parey, e zisteman, frer an Islam, dan sa kelke zour devan nou, vandredi, zordi, samdi e dimans, ena enn kantite aktivite din ki pe fer dan masjid isi. 10 dispozision pou madam. Sa madam ki dan lakaz, ou riske, frer, pa pe exazere, ena enn trale laryaz pou al dan lanfer akoz so madam. Ki so madam inn fer? Kone ki so madam inn fer? So madam finn res jahil par kapris misie la. Sa misie la pou al pouri dan lanfer akoz sa. Parski Allah finn donn enn amanat dan lame. Allah subhanahu wa ta'ala pe anvi ki nou desarz sa amanat, so responsabilite. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz amanat dan plizier fason dan Koran. Ena enn amanat dan ou lakaz ki apel madam. Sa madam la bizin gagn so par de lakonesans, pou li kone kouma pou ador Allah, pou li kone kouma pou pa fer shirk, pou li kone ki bizin pa al kot sorsie, pou li kone ki bizin pa al kot treter, pa krwar dan siperstision. Pou li kone kouma pou abiy li, kouma pou li bizin konport li. Alor, kouma li pou gagn sa? Fodre ki li partisip dan bann formasion islamik. Pe done partou kote. Me selman si ou zis fer ou madam res lakaz, kwi manze, res lakaz, get televizion, lerla ou ki pou perdan. كلكم مسؤول عن رعيته. Ou pou gagn enn kestion, kan ou bis inn arete devan Allah. Fini, bis stop, fini, pena ankor sime ankor, fini arete. Devan Allah, la devan ou. Anz akote, drwat kote gos. Jahannam pe doubout lot kote. Alor la, ki ou pou al konpran ki mo ti bizin fer mo madam gagn konesans. Parski ou gagn kestion pou sa, le zour di Qiyama. Vwala, zisteman, frer an Islam, ena bann program extrememan inportan. Zordi, vandredi, apre Isha, ena enn program par sertin bann frer, dan bann dimoun ki pe fer travay kote bann non-mizilman. Alor, zot pe vinn la pou donn nou enn demonstrasion de zot bann aktivite, kouma nou kapav partisip avek zot, kouma nou kapav ed zot, omwin mem par dua, ou finn fer 15 minit ar zot, ou finn sorti, ou finn fer dua pou zot omwin. Me selman partisipasion inportan, e inshallah demin, samdi e dimans, bann zenn, pli presizeman bann zenn de sa masjid, e osi bann zenn ki finn gagn invitasion, zot pe fer enn zefor malgre ki zot zenn. Malgre ki Seytan pe anvi kraz sa travay. Parski zenn, se enn lafors ki si nou souzestim li, li kapav fer boukou ditor, kouma li kapav fer boukou dibien sa zenn. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot lasans, finn donn zot enn sans pou ki zot servi zot zenes dan lobeisans Allah, dan din Allah, ki zot ena pou rann kont demin si zot mal servi sa din. Zot mal servi sa lokazion ki Allah pe donn zot. Zot devwar se tini ferm avek sa travay, e inshallah zot pou fer li, e vwala, demin, apre Isha, ziska dimans Fajar, pou ena enn program dispozision pou bann madam e pou bann frer ki zot vini, zot profite, ena boukou aktivite ki nou aprann nou din, afin ki nou al kot Allah dan enn fason ki konvenab, inshallah. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.